Are you struggling to understand conversations in your target language? This video will improve your listening skills using practice dialogues. How do you know if your language skills are improving? Our team of teachers have designed a free quiz to determine your actual learning level. So click the link in the description to get your free assessment and unlock lessons that are right for you. In this lesson, you'll listen to a dialogue with the text. Second, you'll review the key vocabulary followed by the English translations. And finally, you'll review the dialogue with the text again to master what you learned. First, listen to the dialogue with the text on the screen. すみません。電車にカバンを忘れたのですが。どこから乗りましたか？新宿駅です。どこに乗っていましたか？1両目です。どんなカバンですか？黒いナイロンのカバンです。中に何が入っていましたか？教科書とノートです。わかりました。こちらにお名前と電話番号をお願いします。後で連絡します。よろしくお願いします。Now you'll hear the key vocabulary, followed by the English translation. ナイロン Nylon. 目 Ordinal number suffix. 量 Counter for train cars. Finally, let's review the dialogue again. See if you can understand more this time. すみません。電車にカバンを忘れたのですが。どこから乗りましたか？新宿駅です。どこに乗っていましたか1両目です。どんなカバンですか？黒いナイロンのカバンです。中に何が入っていましたか？教科書とノートです。わかりました。こちらにお名前と電話番号をお願いします。後で連絡します。よろしくお願いします。This is the end of the lesson. In this lesson, you improved your listening and mastered key vocabulary for everyday life conversation. Don't forget to click the link in the description to get your free assessment and unlock lessons that are right for your learning level. Keep practicing and move on to the next lesson.